الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Баркула нужеда киназдаго тӀаде щвараб нилъер РабигӀул-аввал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда жанив гьавурав. Аллагьас нилъее киназего гьесул шафагӀат камун хутӀугеги къиямасеб къуялъ бищун нилъ жинде хӀажатлъараб къу гьеб кколеб букӀин халабун. Ва нижее бицизе букьаралдасан ккола, церехун рукӀаразго бицараб гӀадинасеб жо, нилъеца гьабулеб жоялъулъ сурат гӀун чӀечӀого хӀакъикъат тӀалаб гьабе. Мавлид букӀа гьеб, мавлид гуреб букьараб гӀибадат букӀа гьеб, нилъеца хӀакъикъат гьелъул тӀалаб гьабичӀони, нилъее гьелдасан асар щунгутӀи букӀизе кколеб. Къуддиса сирругьу Бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица гӀемер цӀалулаанила Къурудаса ГӀабдугъафурица хъварал рагӀаби, рахӀимагьуллагь. Жинцаги абулаанила, унго цо азул цӀакълъи бихьуларищин абун, щалха гьел рагӀаби. Гьел кколеб бу диналъул усулазулъ сурат гӀун рукӀичӀого, цохӀо загьирияб сурат, гӀубудият тӀубазе тӀубараб гьиммат рехи абун, ай гӀубудият Аллагьасе лагълъи гьабулеб куц лъазе гьабизе тӀубараб кӀвар кьейин абун. ХӀакъикъаталда мавлид ахӀи цӀали чангиясда ккезе бегьила гьадин, додин, гъодин абун, ще инсанул жив жинда ругьунлъараб жоялда жив чӀедал, жинда кколеб хӀакъикъаталда кинабниги камиллъи гьелъулъ бугебин абун. Нилъеда лъазе ккола мавлид абидал, цого байталги цӀалун, лъугӀана мавлид, кваназе рахъана, ана, рачӀана, гьеб мавлидалъул щиб асарха букӀинеб? Неца абула, кухниялда йигей чӀужуялдаго квен гьабулаго, цӀикӀкӀун гъин бихьулеб батилин, гьеб мавлидалъул жаниб бугеб асаралдасагийин абун. Ще, цого байтал цӀалана, цого жо ахӀана, цого байтал цӀалана, тӀубараб мус лъугӀизегӀан. Цинги нилъеда лъазе ккола аварагасул сияр, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀатӀида букӀи. Сияр нилъеда лъангутӀи ккола нилъер гӀемерисел мекъияб нухалде иялъеги. ГӀолохъанаб заманаялъ МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀиясда абидал, рахӀимагьуллагьасда, мун нижер идеологиялде щейин вачӀуларев абун, гьес абунин бицула, нижее Нисириялда цӀалулеб заманаялъ: «تشبعت بسيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم», аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, сияралъ жив гӀурцӀизавунин абун. Инсан мекъсайинчӀого вукӀине кканани, я жив вукӀине ккола жиндие загьирияб бичӀчӀи щваравлъун, я магӀнавияб тӀарикъаталъул завкъ жиндие щваравлъун. Я инсул тарбия чиясе щун гьечӀунани, я эбелалъул тарбия щун гьечӀунани, нилъеда лъала гьев чи бацӀазе бигьаев вукӀулевлъи, тӀве-тӀвезе, мекъса ккезавизе. Гьелъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, сияр нилъеца батӀа-батӀияб бакӀалдаса цӀалидал ва гьеб нилъеда бихьула Дагъистаналъул гӀалимзабаз цебегоялдаса нахъе баян гьабун хъванги, ШугӀайбу Багинияс, къуддиса сирругьу, Къалаиду Жавагьир гӀадинан ва гьеце цогидал тӀухьдул хъван ругел киниги, нилъеца гъодинав гъов цӀалидал, бичӀчӀи кьедал, нилъ рукӀула мавлидалдаса нилъеца букӀине кколеб асар бусараллъун сурат гӀун чӀечӀого. Неца цебеги абуна, гъуркьиса Лагьабрусулъ 100-ялда хадуб мавлид гьавун буго. Гьанже нужеца халабе, 100-ялда хадуб мавлид гьабураб махалъ аварагасул сияралъул щибха нилъеда лъараб, эла цебесеб суналъ тӀас цинги бицаралда тӀаде. Цого жо, гьелъ нилъее щибха кьелеб, гьединан нилъеца тӀубитӀараб жоялъ нилъ гӀурцӀилищ? Ва дов МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс абухъе, «تشبعت بسيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم»асул сияралъ гӀурцӀанин абун, ташаббагӀа ккула, гӀараб мацӀалда сигъатул мубалагъа абун рагӀа-ракьаналде щвеялъе бугеб сигъа, ай абулеб рагӀи, гьелъ нилъ рукӀине ккула сурат гӀунчӀечӀого, гьабулеб хӀеж сураталде биччачӀого, хӀежалде ана вачӀана. Чанги чи вуго хӀежалде улев, хӀежалде инегӀан жинца хӀежалъул хъвараб тӀехь цӀаличӀо вугев. Гьанже халатаб сапаралъ гӀалимзабаз хъвараб тӀехь буго мунагьал чурав Къурбан МухӀаммадица, цогидаз бегьиларищ гьеб жо цӀализе? Умму Баян абулеб тӀехь нижее Хъвартихьуница Сападица бицана, жиндир инсул вац Гиланияв абун, ЧӀухъа ГӀабдуллайихъе индал херав чи ватун вуго дов канлъарав, дос абунила, 10 суналъ бакӀарани жинца гьеб Умму Баян, 10 суналъ бакӀарараб Умму Баян, лъабго, ункъо, щуго, анлъго лъагӀел теха, гьеб лъагӀалида жаниб лъалесда аскӀов инеги ун цӀализе нилъецаги бегьиларищ? 10 суналъ дов чияс доб лъие бакӀарараб, нилъее, досие доб къварагӀилароан. Нилъее Аллагьас жинда тӀад гьабураб аманат нилъехъе щвезе. Гьанже нилъеца бугищха, 10 сун дос хвезавун батани, бащдаб лъагӀелгӀаги хвезабулеб гьелда тӀад гьечӀеблъидал, гьеб мехалъ нилъее сурат гьечӀого букӀуларо. Нижеда цо гӀарабас бицулеб къиса бихьана лъикӀаб. Цо чиясул вас вачӀун ЖамигӀатул Азгьарги лъугӀун. Дос вагӀза гьабураб мех эмен гӀудилев вукӀанила. ГӀадамазда ккун вахӀинха васасдаса вухун ватилин авин абун, цӀехедал гъос абунила гурин, жив гӀудилев вугин жиндир жагьиллъуда араб гӀумруялда тӀадин абун, 55 сон букӀун буго гъов инсул. Хадув гъов эмен уну ХӀамидаги рекӀун Египеталде. Дове щведал гъос абунила, ЖамигӀатул Азгьар абизе лъачӀого, ЖамигӀатул АзгӀар киб бугебин абун. ДандчӀварас абун буго, АзгӀар гурин гъоб, Азгьар бугин гъобин абун. Гьагъав чи цӀалун лъугӀанила, 96 сонги бан буго гъос, ЖамигӀатул Азгьаралъул чӀахӀиял гӀалимзабасан гӀалимчиги вахъун вуго. Кидаго жо кватӀун букӀуларо. Кидаго жоха чиясул кӀвахӀаллъи бу. Нуеца хал гьабе, чан вугев чи жакъа ругел какал рецӀичӀого вугев, чан вугев чи жакъаги кӀалал рецӀичӀого вугев. Нилъер русулъа вас ккола дов, армиялда хутӀарал цинги какал кӀалал рукӀинарищ? Довго бакълъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица досда цӀехараб бу, дуца дол рецӀанищинавун, ас абун жеги рецӀичӀинавун. Дос досда абун щибин хадир вас, хабаралда жаназа лъедал, гьеб мех рецӀизейищин тун вугелин абун. Чиясул кӀвахӀаллъи бегьуларо, дин гьечӀо кӀвахӀаллъиялъ гьабулеб жо, диналъе гьиммат къварагӀула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ал-Имаму ШагӀранияс Анварул Къусиялда бицулеб бу, жив руали какде инегӀан таракам букӀанила бахулеб чирхъида аскӀобе. 300-ялда, цинги 30-ялда хадуб нухалъ хӀаракат бахъанила гъолъ чирхъи канлъи бугеб бакӀалде бахизе гӀодоб буртун, тӀаде бахулаго гӀодоб буртун, какдеги ун жив вачӀиналде чирхъил доб канлъуда аскӀоб хинаб бакӀалда гӀодоб чӀун бугоанила гъоб. Гьелъ гьиммат, тараканалъул бугеб гьиммат кӀваралъухъ бале, жакъа бусурбанчи щибго гьиммат гьечӀого вукӀизе бегьилищ? Къуддиса сирру ХӀасан устарас Ал-Буружул Мушайядаталда хъвадулев ву, инсанасул гьимматалъила дуниял мукӀур гьабуил, гьабизеги гьабулах. Бусурбаби гурезул гьиммат лъугьана, космосалде рахана, бусурбаби гурезул дунявияб гьиммат лъугьана, Гималай мегӀералде тӀаде рахана, цинги ще цохӀо дунявияб цӀаруе гӀоло. Амма бусурбанчи чанги вуго алхӀам мухӀкан гьабичӀого, букьухъе лъазе жакъа ресги букӀун. Гьанже гьев чияс щиб жинца дагӀба бани, щиб авараг вукьулин абун вукьулев анани, гьедагӀан хун гьев вукӀинанищ? Щиб дагӀба баниги, щибес Аллагь вукьулин абун вукьулев вукӀарани, гьедагӀан хун вукӀинищ гьев? Цинги къиямасеб къуялъ Аллагьас гъол чи рачиларищ нилъее, цинги къиямасеб къуялъ гьаз баччараб гъин балагье, дуца щиб баччараб абун. Ибну ГӀабидиница ХӀашияталда хъвадулеб бу, Музанияс бицуланила, хъван бугила жинца ШафигӀиясул рисала 100 нуха цӀаланин. Живго Музаниги ШафигӀиясул берарал мутагӀилзабасан мутагӀил, жиб-жиб нуха цӀалулевщинахъе цо-цо масъалаги гуреб, чанго масъала жиндие гьелдасан рагьизеги рагьулаанин абун. Ниж Дамаск университеталда цӀализегӀан цере ФатхӀул Исламалда цӀалулаго, дова вукӀана 70 арав херав чи. Гьев чи вукӀана 60-даса хадув цӀализе лъугьарав, анлъго суналъ институталдаги цӀалун гьеб лъугӀизабурав. Досие доб институталъул начальствоялъ ихтияр кьун букӀана букьараб мехалъ дарсиде вачӀизе хадуги. Цоги херав чи вукӀана, нижедаго вихьарав кӀиявго, 60 арав. Гьанже гӀисинал лъималазда жиндир лъималазул лъимал гӀадинасел чагӀазда цадахъ вукӀулаан дов классалда. ВачӀулаан гьасда аскӀове, ле, дида гьаб жо щай малъулареб, дов цоясда аскӀове, ле, дида гьаб жо щай малъулареб. ЧӀухӀарав чиясе гӀелму щоларо. ЧӀухӀарав чи вукӀула, ду-ду-ду-ду-ду-ду-илеги аму болтать гьавулев гӀемер. ГӀелму щвезе ккани гьардезе ккола, гьардухъан вукӀизе ккола. Цинги жакъасеб къуя тӀалаб гьабизе ккеларищ? Жакъа дуниялалъул хъулухъалъе гӀоло нилъеца гьабулебщинаб гьардеялъухъ вале. Гъурщие гӀоло нилъеца гьабулебщинаб гьардеялъухъ вале. Ягъари, бегьуларищ Аллагьасул диналъеги давгӀаги гьардезе, дуниялалдаги ахираталдаги жиндие талихӀ гъолдалъунги букӀун. Нужеда киназдаго лъала КъулецӀмаса ГӀали-афандийилан чи, къуддиса сирругьу. Хасавюрталда гьев цӀалулев вукӀарав вуго гьав ГӀали-хӀажиявгун цадахъ рукӀарал дура. Доб махалъ точкабин абун бакӀал рукӀинарищха, дадал цинги мутагӀилзаби ругел гӀемер рукӀизе бегьуларелъидал, цадахъ жиндирго саламатав гӀарав васгун цадахъ цӀалулев. Дос чанги абулаани бицулаан, заман бачарав чиясул цинги цӀалулаго захӀмалъи гьечӀого букӀинищ, жинца нужее квен гьабилин, жинда цо цӀикӀкӀун малъин, жинца нужее посуда чурилин цӀикӀкӀун малъин. Гьедин щван досие гӀелму. Доб заманиялъ дов гӀарабалъ гаргадула нечечӀого, дов коммунистал заман лъаниги лъачӀониги бицун, дос гӀадин гӀарамат цогидаз бицейги бицулароан. Гьеб нилъее мисал буго, нилъеца жиб хӀалтӀизабизе кколеб, нилъ чӀун рукӀичӀогоха, гьиммат кӀвар. Цинги нилъее Аллагьас кьурал ресал руго, ресаласан пайдаги босизе ккола. Гьебила 70 арав чи вукӀана МухӀаммад СагӀид Рамалдан БутӀи, кӀи-кӀи сагӀаталъул, рахӀимагьуллагь, лекция цӀалулаан университеталда нижее кӀи-кӀи сагӀаталъулха, цин мажгитахъ ругел дарсал малъичӀого. ХӀикам Ибну ГӀатӀаиллагьил ХӀикам лъабго нухалъ гьес шархӀ гьабуна, жиб-жиб раунд абухъеха, жиб-жиб нухалъул 200 сагӀат, общий ккола 600 сагӀат, цин цогидал малъичӀо маркӀачӀудаса боголиде щвезегӀан, хадуб щуго томалъул тӀехьги къватӀиб бачӀараб. ТӀарикъаталъул машайихзаби, устарзаби русани балай тӀаде хьвадулел ругелщинал чи, жив-жив чиясда бицизе кколеб хабар, жив-жив чиясде кьезе кколеб баян, ва гьелда тӀадеги жодоца халкъалъе кьолеб бугеб пайда. Нилъ рукӀине бегьуларо, нилъее Аллагьас кьураб заман нилъеца гӀадада биччалеллъун. Жакъа мадрасаби руго, хасало магӀарухъ гьабулеб хӀалтӀи букӀуларо, щибго хӀалтӀи букӀуларо. ГӀемерисеб хасало халатаб сурду букӀула кьижунгицин лъугӀулареб. Гьеб сурдуялъ тагьажудги балеб гьечӀунани, гьеб сурдуялъ витруги балеб гьечӀунани, гьел къукъал къуябаз кӀалалги кколел гьечӀунани, риидала чияс кӀал кколебищ? ТӀад ругел кӀалал чияс рецӀулелищ? Кидавцин рецӀуларо. Нилъее Къуръан буго, дида бихьулеб жо ккола, гьаб дин нилъер къуйдаса къуйде гӀадаталде ине буго. Бищун дун хӀинкъулеб жоги гьеб буго, щай нижеда гӀарабалги рихьун ругеллъидал, гӀарабазе жакъа гьаб исламияб дин буго гӀадияб жолъун. Нилъеца гӀадаталде биччазе бегьуларо гӀубудият, Аллагьасе абулеб лагълъи нилъеца камил гьабун гурого, гьедин гурого нилъее гъолъ пайдаги кьоларо. Пайда кьезе ккани, нилъеда бихьизабураб куцалъ гьабизе ккеларищха? Букьараб даруялъул букӀула, даруялъ асар гьабизе кканани рукӀине кколел рецептал, дол рецептал нилъеца жаниса камизарунани, даруялъул сурат гурого, даруялъ кьолеб асар доб даруялъул букӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, какил нилъее щиб асар бугеб, кӀалалъул нилъее щиб асар бугеб, гьебила мавлидалъул нилъее щиб асар бугеб? Цинги гьа, нилъее мавлид гьеб дагьаб жо гурелъидал бугеб. Индонезиялъул бицула, РабигӀул авалалъул 12-абилеб къуялъ хӀукуматалда вугощинав чи мажгиталда жанив чӀулила къалъизегӀан игӀтикафалда, аварагасде салат битӀула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде. салат битӀулев, гьединан чӀуул игӀтикафалда. Нилъеца кӀудо гьаби цо гӀадияб жолъун тезе бегьуларо. Ва гьабуна цо квен тӀехги цо кӀичиги ана лъугӀана. Гьабуна цояв ана лъугӀана. Кидаго салат битӀулел тӀубарав Рамазан моцӀ лъугӀинегӀан, гӀелму тӀалаб гьабулел, мадрасаялде хьвадулел, цебе дарс босизе тасрифгицин росул чи вукӀичӀо, махраж малъизе чи рукӀичӀо, къватӀире ине кколаан. Жакъасеб къуялъ, алхӀамдулиллагь, жиб-жиб авалалда абуниги гьеб малъизе чи руго. Амма жагьилго буго халкъ, щай халкъалъе къварагӀун буго, цинги доб цо хӀукуматалъул дотацияби тӀалаб гьабулел киниги фальшивый подписалги гьарун, щибго гъин бихьичӀого динияб ишги гъодин ине подписал гьарун, гьедин жо уларелъидал. Жиги-жуги гӀажаиблъи букӀинарищ, щуго-анлъго диплом бугев чи вуго дунявияб хӀукуматалъул, амма динияб гъос 25 балеб какил алхӀам лъазабун гьечӀо. Гьев чиясаса кӀудияв жагьил чи вукӀизе рес бугищ? ГьечӀеблъидал, гьелъ нужеца кӀванагӀан цӀакъ бахъе. Нужехъа борчӀанани, нужер лъималазухъа борчӀизе туге. Нужехъа борчӀан, нужер лъималазухъа борчӀизе туге. Къиямасеб къоялъ гъоллъидал нужер бухтукье речӀчӀизе ругел. Дирги батӀалъи гьечӀо гъолха. Дирги батӀалъи гьечӀо гъол. Жакъа гӀадинан, вай дадал, вай дадал абун тӀубалеб батани, къиямасеб къоялъ махӀшаралда вай дадал букӀуларо. Дов васас абула, нилъеца вай дадал абун гӀезавур гьав дадарехъе жужахӀалъуве дун хвасаравейинав. Эб Аллагьас Къуръаналда жани хъвадулеги вугеб. Жакъа гӀадинда вай дадал метер букӀуларо, метерисала цингиха вай балагь букӀула. Гьелъ гъол тезе бегьуларо гъол, малъизе ккола гъозда, мадрасалде вачӀизе бегьула, иссу рес батичӀони кӀудев эмен, гьав дир васасул васасул щиб хӀал бугеб? Цинги гьедин вачӀулан чӀикӀав цуяв, цо мутагӀалим тӀагӀана, цо чанго къуябасан вачӀана. Хадуб неца абуна гъосда, дуца гьереси бицуге, гьереси бицани гьереси ккула, гурила унтун вукӀани чӀана гъов. Неца гъосда абуна, валлагьха, вацил абуна, цейруялдаса къуватаб нижерха контрол букӀулин мун ккулин бицугеян гьереси. Гурин чӀана гъов. Переменаялде кьамун лъугӀун букӀичӀо, тӀикӀ-тӀикӀин гӀансаги бусун гъосул кӀудев эмен вугоан вачӀинев, неца цӀехана гъосда, АхӀмад унтунищин вукӀарав абун, гъосавун вукӀичӀил гьереси бугин абун. Гьавилинха дов цо хӀалтӀухъан нижер. Гьелъ гъов гьереси ккула. Гьелъ гъов кӀудо эмен, гъов васасул гӀадинан нилъерги ругелъидал чӀехӀел умумул, бегьиларищ ине хадур? Бегьулелъидал. Я ушкулалде нилъ уларо, гъоба лъимал щиб абулеб бугеб, я мадрасалде нилъер релх рачӀуларо хадуб, щиб бугеб дир васасул абун, гьедин нилъеца сират бахулар. Гьеб жо авараг вукьи гуро, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб ккола гьересияб рукь. Рукьуца чи вачизе ккола гӀамалалде. ГӀамалалдеха. Къиямасеб къоялъ гьеб рукьуда тӀад пихъги баларо. Гьелъ нужеца кӀванагӀан хӀаракат бахъеха, кӀванагӀан хӀаракат бахъе. Цо алхӀам лъанани битӀунха, гьелдаса кӀудияб бечелъи щиб бугеб? Анлъу сон барав чияс жинца цо херай гӀадамалъухъеги хьвадун мадугьалихъе йикӀарай, бицулев МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс, авалалдаса ахиралде щвезегӀан Къуръан жинца бацӀцӀанила, цӀаланила. Жинда гьеб Къуръан рагӀалде щвараб махалъ, цинги вуххарав гӀадинан эмен цоги махалъ вуххун вихьичӀила. Иссуца гъой гӀаданалъе лъабгойищ, анлъуйищ меседил монета кьун бицулеб бугосха. Гьедин руххизе ккола нилъ диналдалъун. Амма дир васасе диплом щвана, чуризе гъоре гӀуррагӀалде ана, дир ясалъул цо щиблиго лъугӀана, ха гъура цо банкетный зал ккун гъурасе рехана, амма гьав дир васас алхӀамищ лъараб, къулгьуйищ лъараб, как битӀунищ балев вугеле миллат гьечӀо. Гьев чи ккола фальшивый бусурбанчи. Гьев бусурбанчияс гьуцӀу тӀуларо. ГьабсагӀат бусурбаби руго миллиард. Миллиард бусурбаби руго, цӀилицӀалъ 5 миллион гун гьечӀо, жутӀас цин дурехун лъухьулел, цин анирехун лъухьулел, цин игишалилан гьарулел, цин мигишалилан гьабулел. Щиб абун? Нилъеда дин лъангутӀиялъ. Кинабго проблема ккола диникълъи, терроризм ккола дин лъангутӀиялъ. Цингиха, кинабго жо ккола дин лъангутӀиялъ. Лъалареб мехалъ чи гуккизе бигьа букӀинарищ? Нужееги диеги нилъер наслаби гуккизе букьичӀунани, нилъгоги гуккизе букьичӀунани, нужеца лъай тӀалаб гьабе. Гьеб нижер абизе букӀараб жо, гӀемер бицун щиб абилеб? Цинги гӀемер бицизеги бицана, бицулебги буго, ЦохӀо нилъее къварагӀараб жо буго рагӀиги нахърилълъиги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.